2024 BC September talni Bri Shalmariwo Deliwo Tripakhik eba Tripartite Accord Ingmani Yaglo Yakshnaiti Joba Khanai NLFTni Mushamayo Kathalayi Shagno Yaparka Te Humbek Rebekya Nogo Kipili Pebekya September talni Nuichi Bri Shalmariwo Jompujolani 7 Battalion Tiasar Headquarter Shilai Pathamtui Sagno Bedagrumani Abni Yaglo Tasaka Esni Sikangno NLFTni Ozama Hanai Shini Jangnai Bi Omthai Utpal Debbarma 3 October talni 4 Shalmari Krak Shalo Khowai Sabjelo Choboi Tonjangmani Shalkolo Uromoi Bono Fiogoi Rizakha Bi Omthai Utpal Debbarma no Lamsnane Bagai Khorok Media Hike Bororok Thangai Shogikya Te Khadong Khaja Nglajak Muni Kelek Nglaikha Kolok Bishikolok ni Yagulo Yogmani Bi Omthai Utpal Debbarma Belekhono Khas Rangjaka Te Financial Hamgare Shamungo Shakna Bedongnai Hone Shaka Tebo Shaka Agreement Tuile ni Tamo Shimungtong Hone Shamane Abono Tui Musha Shia Piaba Financial law politics khayanda na khayana sata thnibo tabuk bo politics kahino hoda hamgane shamuno khaitongo tei tabuk shikang nok nukhune borobai malaigrana abuni yagulo financial law tamu khanai abuni wasuk janai hinchaka tei lukurono bo saklai renai salkolo bisikolok ni yagulo NLFTni ozama di Omthai Utpal Debbarma nogo kifili phaima bai bono lamsne rongni bisingo tongthongmani boya tei nok nukhuni borone bkhago wahino tongthongmani boya nukjakha nó yang phado nó yang phade lan khayong ko kasi ano asa dia lan dorba di yang khade doi sakit oi lan jangan tong itu jangan tong lain nok tap dulu deh Jotoban malah di gadi do. Jotoban malah di gadi. Jotoban malah di gadi. Lain aran ton jakan ton. Lain tong di.
Cost nang ila jan tongli. Gue itu jaga mana itu kan. Thank you. Jail to jail no. Jail के अंदर तो आसु खामेलेंगे. Dia baru 35 months. Jangan kuit ni mana अब ले belakang tiak kemangkan. Enggak sah nang side ban je recently sini bokong tinggal rok coba kelainnya sini osar cong borok agreement kelaiman ini nggak pernah mana cari saja karena saja dia bekar bawa hari ini nggak borok. Ang manja, ang paper nukja, ang siu agreement ang mani. Hai pun abnu tiang musuh komen kegel gabu kami himba. Kami agreement hai kia tahu nang siak. Orang nono khobok, ni nono khori khobjak agreement jago. Angau bosia. Dia mana inisial ana sahorjak. Is process solid dong ini. Saat kita je tabok nono bel di mana sabu subah kan nono. Ani nok di borok. Dia ni well bisa so. Ani be belakan thang pelai so like. Dan abun be belakan hambaya. Tapi Asal di sini ya kalau tini nang along ni nono nongkor kabar karika. Enggak tahu nang nongkor mana ya kalau ni wansuk nang tahu tahu. Tinango nang tahu kelanya wansuk ka. Apa bisa? Kui kok tak salah tangga ke ini si yogo. Puja sekarang nok di borok be malai kerana lang decision nah nai. Dan dia pun decision nah tu anu masalah. Enggak mana apa hai tengreng botol lok bay, ba politics lok bay kerengnya nang samung tangna lok de wansuk.ซึ่งตัว politics no khai dongเทียบคุยใจ politics khai yo แต่บ่ openly politics khaiแต่khaiบ่นอกในบ่be malai man ya go lo nang decision na na Jadi apa kena paithak message nang Lukurok tamu di namusung. ang agi bo sau tun thanchang nang nai thanchang no kari ang kha khle te dof phani chin dof phani te mungsa lam kare saat kita paithago je tabok je coba o je tiprasa ba dofan bagi samung khai tongnai ba yakti se phainai borong thanile ni tam message tongnai paitha pulia sang bo be malai grana tam nin ma ta phun sia ko busuk goro te tam agreement no so apne sekarang mungsang message bori gala ang mungsa bo sagla sikang borok bai malai ganai malai grana Enggak tini orang nono lamsona thaini rok no borong nole tamu kha kaham ba tong tong. Nin hamjang maya. Kui kok sang thang ke honestly ang le mulang ke sai thang si hoi su enang belai bekan hambai kai ton no hambai bebak no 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 ano asu hambai omsik jora no phai go phai mana tulang emotional bekan emotional jak sang tini Borok asal haksal ni phaijak bongni sinimung ba bongni thikana rok ba hai sungkang ke borok sung Udaipur ni sung Borkathal ni sung Ompini hai mangsin chai tongbayo borok asal kha tongthogo tini nang malai phaijak ga o Lukurok ni bagui nang tamu bo hai hamjak mung nin thane mo tongnai nai di kui kok sang thang wang mo thawo ang thangman ya golobo kubui bain ang samung tangka even though ang ketharleng malia kai do tumana mo jora review kang ke ang kubui baite kethar begang samung khaya ni musumo hate dofane bagai monang continue khaya ni musumo tiaba system nang change lainai sat nono bo along go sobai amake hui ton jakha ablang bosia ang sesnani musumo hai ta ba sarkar no bodoto ni khano tapse jarpan nang seme ang kana sia bodoto bo along ne okhor ka amai na ini ang si abo to along ya along hai de jengjo sia ni ko abo to kaisa kuno kaisa hui to ni kana bang sia bodo kam nga tini ke bo along ni bising te release khai kya kwai abo jengjo siu kwai subject ni asuk ma hambai black thank you पहिला न हामबाय मिडिया रंग ते तिनि जों फाइमान हेंखा सिनि सार अमथाय हाय कबा उत्पल देबरमा बुमुं तिनि ते बो आलंग रो जेलो सबजा तमनि आबुनो तिनि कबना हिनि खनाव इनके आबुनि बागै जों जतन खाथुंगा जे बो हाय लीडर्स बो हाय कैपेबिलिटीज बो हाय कैपेबल लीडर जों बनो लामजोंनै जों बेलायनो खाथुङो ते बहाय बरक दफा बेलायनो नाङो ते गोबांमा दिनै गोबांमा पद हाय गोबा लामावो ब तंखे बेलायनो सिन बागै हामनायनि आम बागै जों बेलायनो खाथुङो बनो ताबो बको खांगो जों लामजोंनि ते गोबांमा बरक फायजाक आम बागै जों
Bono nasing lai tong. nung to sure side mang ka je botini yok nai no nei abo to nung ta sing to yok na hin khana osin chawng ke ba yok na hin nos plus man so kana Aro borok saka kago song mangka ko order mangka ako kane ambagai jeng bosir no yok nai ni jeng nasing tong mai. ko botam samung ka ham khlai tani ono bono sukai te dulna kereng leader hini sini man ka bas kai man ka dofan dagi botam samung ka ham khlai Bo kebang ma jeng khanao audio te boni bo bai tong nai borok rok te kebang ma agi party khai tong mani NLFTni ngai bo te dul mani kok samani beba digi wono bo je inspiring kamini aborok jotono boni kaham no te audio rogo joton kana je bo samani ko mani aborok bo jeng kebang ma sitai bak je sia rok bo sibai kya tam jeng jalung tong hawa tam tong aborok no tei jeng belai no binar serengtai tong tei chini sarut polno bo jeng haino hai do phani ngai hambai maya parung bono bo ko botabu bo along no bo oro Khowai subject aro sopaja engke aro no jeng nasing lai tong bono busuk bang na tinoro je bono mas me jago bhai ke kurung kothong ini oro nukhangke tai buyang rogo tongo oro haino kisasi engke 200 ro khangnai tini ni jenai mani ke baksa to phaimi ani knau kisa samung khum tongmon bai ambagai je mansak aro kuthum bai ko tini bo yok na hini seman no basa ke na tong thokai ja khatung lai ja kana khatung laijak jeng belai no khatung laijak chini mong kisar ese anbu mungka Ruben koloi omkin Kami kita an para kai post office bol kathal sidai monpo ngai sini takuni bagi hni su thangja sini takho phiri thangka sengsaro joto nang pu kelang thangma ja ngai angan takuni bagi ni khaja tam ngai ba su dirgo din tong kan sin takho sung ru to kha man ya man kha to ba parawo mani kha las ngai telang ka thana ro nugruk lia sung ngai tam ngai ba an ang khai ngung khai chi to Debbarma dollar ngai solo Debbarma ikang sai khnar ka ngai tam ngai ba sengsani bagai thiri thikaba bo chobawo thiyu to ba para thang dui tara manjak bo tai tam ngai ba sung bibi ang bibi ka chile tong jau jote no kora bini bagai ang rutu khapur khwai rogo police rogo busa ang sukak ja khayo khasa kha to phana ang kiriya an takhungo to budi hinang sanu ngai tam ngai ba bor khang khani takhungo jep wachile phainya wachile malayan okok sai rakha asung tam nang borka thalni sina ang bolka thani nga o takhuk ke ni tam kalai bu takho tabu tini je or go Along ni. yok nai o yong nai de jeng obo sai me ya bong ni dol ni kotor ni khana ka ngai tam ngai ba sung o kotor je kotor sung bo banya malai sinai sungo je kun khai pa no mung sa jaga phan suba situ kai thaba phan tu ni chung phaje jau ro ko goi i ba sung ko ban yong ni mo an mung kai sasu ni Debbarma kami te sade kami ngai iko modu das para ne abo da bo blog ngabo angko aja mara blok post office bolka tha sidai monpo Jailni hambai tini electronics media roma जों दिनै अरो फाइमानि मेन कारण हंके मेन रिजन अबनो सिनि हाथाय दफानि बागै बिनि जे लांमानो बिनि जे ताबुकसाक जरो जे बिनि बयसनि अडेकनि से गोबां बसिनि हाथाय दफानि बागै बस सेक्रिफाइस खालाय सामुं खालायनाय लिडार्स खरकसा 2021 नि सिमि ओ आलंग सबजागै दंमोन हेबा दिनै बेलायखनो जों खातं थगो बहाय बरक ini asuk bosoni pore botini yoknai aboni bagainya जों जतनो public rok bono hamjagai bono lamsongna bagai phailai tai जों o social media ni bisingte जों obo sano musungo message rena musungo bohai leaders जों tipra hawo nango bohai leaders ne जों mangkhangkai chini borong bagai gobang mano जों development khlaimano tai sinai siya dongno जों sibo mano o samung bo kaham khlaini hani sing khaw poito tongo ngai जों poito bo khlai aboni bagai जों tini belai khino tongthoklaijak tai जों belai khino asa khlaino phailayo जों jotona haksalni phaije baksa haksalni phaiye
yang side by dogo tangjak tongo hingke sing tabuk jotono lamsogin tongo bono bo tabuk yok hangkaino sing bono lamsongna baga Enggak dofani samung kaham tang thani bo tini tamni bare ba haike alang noko job jangna nangkha abu sari dofani samung kaham tangtani ba norok jotono saimana tini ni kog yobo agi ni simeno sini je tabuk ADC rogo bo singnogo EM ngnai MDC ngjak gobang mano tongo MLA singjak rok dofani samung khaitani alongo job jagoi phaya borok sabo tongkha hayda norok naine je norok tab kaham kai siung bo dofani samung khaitani to bo NLFTni romjakhana abo khakhayo haipono bo sini hatai dofano yok samarona bagai bo tini o samung khlai jong nga bo samung khaitani no bo yok tini romjakhata haide nin sini mung anbong ontus Debbarma ang khumlung